Бӕхты театр «Нарты» артисттӕ ног азмӕ бацӕттӕ кодтой спектакль «Али-Баба ӕмӕ абырджытӕ». Цымыдисаг ма уый у, ӕмӕ равдысты размӕ уазджытыл ӕмбӕлдзӕн Митын Дада лӕвӕрттимӕ. Спектакль фенӕн уыдзӕн январы кӕронмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Али-Баба был младшим братом. Ирд декорацитӕ ӕмӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ хъайтартӕ. Ног азы агъоммӕ бӕхты театр «Нарты» чысыл театрдзаутӕн бацӕттӕ кодтой араббаг аргъау «Али-Баба ӕмӕ абырджытӕ». Цымыдисаг ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕртӕм дӕр. Абон ӕрбакодтон мӕ фыды 6 азмӕ хъӕуы йӕ 100 азмӕ. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Бирӕ хатты вӕййын ацы театр ӕмӕ стыр бузныг йӕ архайджытӕн. Спектаклы архайынц канд бӕхты театры актертӕ нӕ, фӕлӕ ма ЦИПУ-йы аивӕдты факультеты рауагъдонтӕ дӕр. Театр «Нарты»-йы раззагдӕр артисттӕй иу Махъоты Тамара архайы аргъауы сӕйраг хъайтары бинойнаг Фатимӕйы ролы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй, кӕд репетицитӕн рӕстӕг нӕ фаг кодта, уӕддӕр йӕ роль уайтагъд бауарзта. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм зын рол нӕ уыди, уый тыххӕн ӕмӕ мӕнмӕ ӕввахс уыди уыцы рол. Ӕз уыдтӕн Али-Бабайы ус. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр рауади, фӕлӕ ӕз куыд зӕгъон, зрителӕй зӕгъӕд, куыд рауади ӕви нӕ. Режиссер Валерий Попов иумӕйагӕй театры аивадон разамонӕг Сиукъаты Тимуримӕ бантыст ӕххӕстӕй равдисын хореографион ӕмӕ цирчы аивад. Аргъауы руаджы балӕвар кодта театрмӕ кӕсджытӕн ног ӕнкъарӕнтӕ. Хъӕздыг фынгтӕ, хъӕлдзӕг конкурстӕ ӕмӕ зындгонд равдыстытӕ джигитовкӕимӕ. Мӕнӕ цы аргъаумӕ бакастысты сывӕллӕттӕ, уой сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чидӕриддӕр ма баззади, спектакль чи нӕ федта ӕмӕ чи нӕ фендзӕн, уыдоны хонӕм, цӕут нӕм, кӕсут нын нӕ спектакльтӕм, ӕмӕ махӕн дӕр уӕд нӕ куыст разӕнгард кӕны, махӕн дӕр уӕд нӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрӕм, уыдон ӕнцондӕрӕй ӕххӕст кӕндзыстӕм. Араббаг аргъау сценӕйыл цӕудзӕн январы кӕронмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕххӕстгонд цӕуынц эпидемиологон домӕнтӕ. Театры кусджытӕн та аргъау «Али-Баба ӕмӕ абырджытӕ» у егъау цау. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.